Já, já, bara, Ég ætla ekki að vera í pókanu svona við erum testflugin, sko. Hvað segirðu? Hún er safe. Þú bara veit ég ekki. Nei, ég segi hún er safe, ég get ekki drólað. Nei, ok. Það er Volkarand Arnarvöllu 10. mars 2024 Sveti Viper 90 Yes Og Gústi með Voltíkur Áttu alveg rafstöðu eða drenar út batteríun alveg Ekki dörri þessi Úf, sjáðu ekki neitt, flöðst beintir í sólina. Shit. Það getur í vörs Það getur eyða batterínu Viltu verður ekki láta að líða illa því að þú útkým þér í vörs Já, það gæði fyrir það Það er heldur betur flóti á Arnarvelli hérna 10. mars Já Þetta er veðrið til þér Ég segi það Geggja viður